Mesut bira, no çik o, kam viraşt, no ku tu dest çik o? No terajî abi, verde işte çimik dartmış kerdêne, nêre dartmış kerdêne. No kam viraşt? No pîyê mi viraşto. Pîyê tu viraşto. Ha, dest xo ra. Ama vîn meke, nîya rind, ju caya rindek ra darde ke. Zaf rind a ya. Çand ser, yanî, 30 ser esto no, 50 ser esto no terajî? 50 ser ra fazla. Fazla, pîyê tu viraşto no. Yanî kodya genim falan nî de çî bîn herhalde o kenê. Tabii çî, yanî işte mesela toraq ro, rûn. Ölçmüş ken, eke mend do verdik amên, çim ardêne, do amên guret yanî, o ölçmüş kerdî yanî. Ha, tamam. Heq rajî bo to ra, bira. Ay sepetî dismos. Kuy selik kotî? Selik ay kaya bî, selik. Ay firez mi sepetî. Ha, nê selikî, nê selik kam viraştî? Hala rê mamoste. Nê selikî ke pire ramekî viraştî. E, bi xo viraştî, he mi? Viraştî, dawik ra vî kerdî, dawik ra virazenê. Zor de nan mas ser, nan. Aha, nan ser ba most, heno ser coka. He, mastan ser sitî toz mekuy yanî. Çünkü dest rinceni. He, he, yeno mi vîr, he. He, yanî purezin zaten bir gelim yenim. Na purezini kam viraştî? Ne zaman elekçi ardêne ta. Elekçi viraştêne, ne? Elekçi ra gurîtêne, he. He, înu viraştêne. Ki bulgur vêzen ru, sol vêzen ru. He, Heq rajî bo. Wes war. Ay fenera gunu virênî ya, qey? Nay fenera gunu virênî ya. Ano çik o no ke harde da o buxçî? Ano buxçî. O buxçî zaf kan abi. O buxçî. Nu kan o to va? Buxçî apilî yo. Ha, yapilî yo. Ha. Tabii, yani, yaklaşık 250 senelik. Yapma ya. Tabii. 250 ser ravêr viraşto. Üf. Ya o îse kena bike, ya uza merze hard zana, dês ra darde ke cewkire. Anî ke reştî ki, pêro îşte rêsen. Ha, qay pêr. Heno, he. Tabii yani. Qay mesela, Tevfik abi na, na dergusa muhakkak. Na dergusa kana hala rê bike. Dergusa kana ke tey mux kullanmış nêkerd abi. Wey, hala rê veze bîya na meydan. Tabii. Resmi de yak boncî. Na dergusa kam viraştî? Na pîyê mi viraştî. Ez kî bîyan viraştî abi. 1900. Bira çoder dergusa bi dest xo ra virazena. Dest xo ra viraştî. Tabii. Tu na dergusa de bîya pîl? Tabii ma çar biray, çar biray, nu wana dergusa de bîyum pîl. Nika yaganî. He. Tesikên mi? Abi. Dergus oncen, sepet oncen. Ha. Hala rê bîya? Özellikle ana ya da var. Qe mux kullanmış nêkerde. Ha. Nay Mesut ya. Cebi taxteyin qay. Ana rê hard ronu ber, he. Aynı abi, na rey sanı da anı ne, abi dest mercerci. Bu da. Tabii, zor düz dik sanı. Ya bizim. He. A nêvindena. Ha, nêvindena yakın. Gazı ya xu sağ yakın. Dest eşti vindena. Tabii qe tey, yani qe mux şimi tey. Demir dolaşın, taxtura. Taxtura qe ju mix huknun, tabii, mux. Bîye mix viraşta. He, bîye mix viraşta. Mux hukun bile. Eke na viraşt diyonu tu vîrî, na dergusi ki viraşt. Vallahi ze bira, nêrî viraştı. Ama tu ki, yani ki viraştı tu dî, çitu viraştı. He. Alo mi de viraştı pîyo. Tamam. Uncak pers ken yani. He, alo mi de viraştı. Ama bira ne se kena bikere, ne caya rindek tuk bikir. Zaten bira etim vaten vermi kün darın o. He. Qay çiqa rindek ano. Kutu kutu bir ser, bir satıyor. Dero sen, he.